Assalamu alaikum. TikTok or mazé zedún Rohingya báiyain ham gorór, taráre añí hétak gorír ki hoilé, ó báiyain, tuáñra TikTok or mazé ham gorór sóiyi, tuáñra honódin añárar maa bóinaindór abas tuilló de asé né? Añárar decór mazé Mog bagiye rek goijjé, añárar maa bóinaindóre oinot zalai félaiyé, cómola beçiyaindóre rek goijjé, híinor abas tuilló né? Abas tulíbolla tuáñrattú fottí zonottú hók no bone niki? Ó Rohingya báiyain, tuáñra fottí zonottú hók no bone niki? Añí tuáñrare sual gorídde. Tuáñra fottí zonottú hók no bone niki? TikTok or mazé nas gan gorí faro. Añárar maa bóinaindór hotá kiyólla tulí no faro? Tuáñra kiyór aicim mazé fori giyói de? Ó Rohingya báiyain, tuáñra kiyór aicim mazé fori giyói de? Foriyar decór mazé ar hotó táiba? Abas tuló na. Zettú faro, zettú faro héttu abas tuló, zettú faro héttu abas tuló. Añárar maa bóinaindólla abas tulíbolla hók nái niki?